kolega sira. Hamutuk fali ho ha'u imi-nia belun Vieira. Iha sesaun ida-ne'e ha'u sei share kona-ba diferensa hacker no cracker. Iha sosiedade dala barak ita sempre rona hacker mak sai hanesan grupu ne'ebé gosta estraga sistema. Loos ka lae, kolega sira? Maibé dala ruma ita seidauk hatene no buka komprende didi'ak. Liuliu mak estudante sira rona no hatene de'it mak liafuan ou asaun husi hacker. Tanba razaun deskonfia no kulpa ba hacker mak gosta destroi ou estraga sistema komputadór no rede internet. Maibé kolega sira, tuir fontes ne'ebé mak belun ha'u aprende, estuda iha livru no mós iha internet, tuir teoria ne'ebé deskobre hateten katak iha grupu Anonymous ne'e fahe ba parte rua. Ida mak hacker no segundu mak cracker. Iha grupu rua. Entaun iha sesaun ida-ne'e, ha'u sei lori kolega sira oinsá atu bele bá hatene kona-ba saida loos mak grupu ida hacker no ninia servisu ne'e iha ne'ebé no cracker ninia servisu ne'e mak ida ne'ebé. Atu nune'e kolega sira bele introdús ba ita-nia sosiedade sira, wainhira kolega sira hasoru ema ruma iha dezafius no iha perguntas ruma kona-ba hacker no cracker ninia servisu ou ninia planu, ninia maneira, kolega sira bele esplika ba sira, sosiedade sira bele hatene. Tuirmai ita fila fali ba iha ita-nia sesaun títulu ne'ebé mak ita ko'alia ona. Cracker dala ruma sosiedade ladún rona, loos ka lae, kolega sira? Sosiedade ladún rona liafuan ida cracker. Ida mós kolega ida ne'ebé mak agora akompaña live video ne'e mós dala ruma la rona liafuan ida cracker. Iha estudante ou iha estudante universitáriu sira ne'ebé mak iha área informátika hatene, sempre hatene cracker, maibé fora liu la'ós iha informátika, departamentu seluk ka fakuldade seluk, dala ruma rona liafuan ne'e foun. No hatene ho razaun ne'e belun ha'u share uitoan ba kolega sira, no kolega sira bele share tutan. Tuirmai ita bá haree hamutuk saida mak hacker. Oke, iha ne'e ha'u deskobre pontu haat hacker ninia funsaun no ninia servisu. Hacker mak ema pesoál no grupu ne'ebé halibur malu ho forsa hamutuk, kolega sira. Ema pesoál ida halibur forsa hamutuk hodi fahe esperiénsia iha área sistema, programa komputadór no rede internet. I sira-nia objetivu atu hamosu ideia foun no halo análize ba dezenvolve sistema, programa komputadór. Ezemplu, sistema informasaun web, website, aplikasaun TV live streaming. Ema ne'ebé mak hacker, ninia servisu mak ninia atu kria sistema, dezenvolve sistema. Ne'e iha pontu primeiru. Pontu segundu, grupu hacker kategoria sira mak matenek iha analiza sistema no hatene kle'an tebes kona-ba frakeza sistema, website no aplikasaun sira. Ezemplu, website ne'ebé seidauk iha security ne'ebé ladún Máximo hacker sei bele tama. Tanba sistema ne'e ninia seguransa ladún asegura. Hacker sei bele tama. Hacker bele deteta hetan no bele tama ba kontrola sistema ne'ebé mak ema dezenvolve ona, maibé nia bele tama tanba iha frakeza hela iha seguransa. Ida-ne'e. Maibé hacker iha prinsípiu sei la estraga. No sira sei fó warning. Sira sei fó alarma iha ne'ebá, nune'e ema bele, na'in ne'ebé mak ba sistema ne'e atu presiza hadi'a di'ak liután. Terseiru, tama hodi buka analiza, ne'e kontinuasaun husi nomor dois. Tama hodi buka analiza frakeza ne'ebé mak iha sistema ne'e iha. Wainhira hetan ona no hatene, sira sei hato'o mensajen no na'in ba sistema ne'e atu hadi'a di'ak liu, hodi sistema ne'e bele sai favoravel. Maibé dala ruma mós hacker estraga bazeia ba ema ida-idak nia vizaun no misaun. Dala ruma hacker mós estraga sistema. Ne'e depende ba pesoál. Ba hacker nomor kuatru. Hacker mós iha étika. Kolega sira, hacker mós iha étika. No mós kriativu, liuliu iha área sistema programa komputadór. Hacker ema ne'ebé jenius, ho ideia ne'ebé brilante, no analiza ba sistema kliente mós. Tanba bele halo mudansa ba sistema no hamosu sistema programa foun iha área ICT. Kolega sira bele komprende uitoan iha esplikasaun kona-ba hacker. Ba iha B, ita bá fali iha cracker. Hanesan esplikasaun iha leten, agora kolega sira atu komprende no rona saida mak cracker. Primeiru, cracker mak ema ne'ebé mak hatene no analiza kliente tebes. Tanba bele deskobre sistema no hamosu dezenvolve sistema programa komputadór, maibé iha hanoin buka estraga no destrui sistema tanba buka lukru ba nia an no grupu. Sira rua nia hacker ho cracker ninia servisu, ninia matenek atu analiza sistema atu hanesan. Maibé lala'ok servisu mak la hanesan. Hacker ita dehan bahasa karik nia hanesan pertahanan, seguransa ba sistema ne'e. I kompañia sempre uza ema hacker, maibé ita iha ita-nia nasaun, ita la hatene seidauk, ita-nia nasaun iha prosesu konstrusaun, dezenvolve, ita foin atu hahú la'o hela ita-nia dezenvolvimentu iha área IT, ICT ne'e ladún seidauk másimu. I cracker nia halo para atu estraga. I ema ne'e ita bele kategoria ezemplu ki'ik hanesan ID falsu. Ezemplu, ID falsu sira trata ita mak ita la hatene. Só ita bá ema IT sira mak bele buka tuir nia. IT uza sira, uza sistema buka tuir ID falsu bele kaer, ita de'it ita labele. Tanba ita la'ós iha área ida-ne'ebá, ita la'ós área informátika, ita la hatene kona-ba sistema ne'e atu halo oinsá, buka ema nusá, ita la hatene, loos ka lae. Oke, ita hakat ba segundu. Ezemplu. Hacker, oh, deskulpa, cracker, sira dezenvolve sistema, programa, hanesan vírus, falsifikasaun númeru kode ATM, foti osan liuhusi mudansa transferénsia, rekening banku, foti ema seluk nia password, email, liuhusi phishing, no tama ema nia sistema web server. Cracker ne'e gosta atu estraga de'it, maibé nia hanoin ba atu dezenvolve, nia dezenvolve para dezenvolve sistema para estraga ema nia sistema. Ida-ne'e mak visi misi ou objetivu ne'ebé mak cracker nian. Cracker dala ruma ema pesoál nia mesak, i dala ruma mós nia mai ho grupu. Hamutuk ho sira-nia ekipa, ataka no estraga sistema programa komputadór, hodi buka lukru ba sira-nia. Sira-nia hanoin ne'e atu estraga objetivu, hodi buka lukru. Wainhira sira ataka tiha ema nia sistema, depois sira bele bá fa'an fali. Sistema ne'e sira estraga, sira bele bá ko'alia fali ema na'in ba sistema, bele sosa fali, sira bele tun fali osan. Ida-ne'e objetivu cracker. Cracker sira iha website, sira-nia channel rasik. Maibé sira hasubar kualkér ema la hatene. Ema ne'ebé hamutuk ho sira-nia ekipa mak bele asesu ba sira-nia sistema. Ne'ebé cracker nia sistema, ita ne'ebé mak hanesan la iha área ne'ebá, ita la tama iha sira-nia membru, ita la tama iha sira-nia estrutura, ekipa, ita labele hetan autoriza atu asesu sistema. Cracker sira mós iha sira-nia IP address rasik. Ita buka tuir la hetan. Hanesan esplikasaun. Só sira-nia ekipa mak bele buka. Cracker gosta destroi ba sistema programa komputadór. Ezemplu, tuir fontes ne'ebé mak imi-nia belun ha'u share iha Google hetan. Cracker halo estraga ona ba iha sistema Yahoo server ne'ebé mak fó sai husi fontes BBC News. I Yahoo labele asesu tempu naruk nia laran. Wainhira hetan ataka husi ekipa grupu cracker. Ya, iha ita-nia nasaun viziñu Indonézia, cracker halo atakasaun ne'ebé maka'as tebes ba iha sistema banku BCA. Ida-ne'e fontes ne'ebé mak fó sai husi BBC News, ne'ebé mak imi-nia belun ha'u lee hetan. Agora ita bá iha ninia metodolojia ou téknika hacking. Téknika hacking iha dalan rua. Kolega sira komprende ona hacker ho cracker nia maneira, ninia funsaun, ninia objetivu, kolega sira hatene, ohin ita ko'alia liu ona. Agora ita mai fali sira-nia téknika hacking. Téknika hacking ne'e iha dalan rua. Primeiru, hacking sosiál. Mak hanesan uza maneira ida ne'ebé hodi buka tuir sistema saida mak iha server ne'e uza. No buka tuir sé loos mak na'in ba server ne'e. Atu buka tuir admin kontrola ba server ne'e hodi buka hatene frakeza. Nune'e bele deskobre sistema husi server. No mós buka tuir informasaun nia koneksaun husi organizasaun ne'ebé. Ne'e téknika ne'ebé mak sira uza. Segundu, hacking teknikál. Uza maneira ne'ebé ho téknikas hodi ataka sistema, liuhusi matéria ou fasilidade, tools, no mós bele uza mós fasilidade ne'ebé mak iha sistema ne'e. Ninia funsaun hodi ataka ba sistema ninia seguransa ne'ebé mak la metin ou la seguru. Objetivu hodi garantia atu bele uza sistema ne'e tuir nia hakarak iha kualkér tempu. Ida-ne'e mak téknika rua ne'e sira cracker uza. Hacker mós uza ida-ne'e. Hacker dala ruma hanesan ohin ita esplika leten, hacker só fó warning de'it, fó alarma de'it. Maibé iha ema ne'ebé pesoál ne'ebé mak hanoin aat nia ataka. Iha nasaun dezenvolvidu sira, kompañia boboot sira, ita-nia, ema nia governu, ema nia estadu, sempre uza hacking. Ema tenke sempre uza hacker sira atu asegura sistema governu, kompañia, ajénsia sira. Ita Timor, tanba ita nasaun ne'ebé mak foin restaura ita-nia independénsia 2002, ne'ebé ita sei hotu-hotu sei iha prosesu sei la'o ne'e. Ne'ebé aban-bainrua, ita-nia estadu ou ita-nia governu nia programa ida ne'ebé mak dada fiber optic mai Timor, mak instala ona rede internet iha Timor di'ak, i buat hotu la'o di'ak, ita-nia rekursus umanus aumenta, ita-nia kompañia sira mós barak, ita-nia liuliu iha área ICT ne'e, iha Timor ne'e, mudansa ou sei mosu pesoál ne'ebé mak hanoin hanesan ohin ita esplika ba leten. Pesoál ne'ebé mak sei tama iha grupu ne'ebé mak cracker, hacker. Hacker, kolega sira bele hatene katak hacker hanesan pertahanan, seguransa ba sistema. Maibé cracker ninian hanoin atu objetivu ninian estraga. Ne'ebé kolega sira rona ona no komprende, wainhira sosiedade ou estudante, kolega sira sobu malu husu, bele hato'o ou share tutan ba kolega sira katak iha área ICT, tuir teoria ne'ebé hatete, iha hacker no cracker. Ne'e kolega sira bele esplika ba ita-nia maluk sira seluk, kolega sira seluk atu bele hatene. Ha'u-nia hanoin esplika to'o iha ne'e de'it, i kolega sira keta haluha like no share, subscribe channel ida-ne'e, atu nune'e ha'u bele nafatin kontinua atu share nafatin matéria liuliu iha área ICT ba kolega sira atu hatene. Obrigadu.